Kia ora mai rā koutou, tātou. Ko Pita Pitikī tēnei mihi atu. Ana ko tāku ināia tonu nei nā kei te kōrero ahau mō nā huatana o te moana me te ngahere, ko tēnā te kaupapa o tāku anō nei nā pahotana i tēnei rā. Ana kei te whai ahau i ētahi ahuarana i kitea nei nā, i pānuihia nei nā i taku pukapuka, Takutai. Ana ko te kaupapa e whainia nei nā, ko nā rārani kupu pēnā rā i te co-governance me te co-management nā. He aha te aronga o weneki nei nā kupu? Ana ki tōku anō nei nā whakaaro e tika ana mā tātou e huri ki wetahi tauira. Ana ko nā tauira e whainia nei nā, I tēnei rā, i te pahotana nei, e kōrero ahau mō ngā tauira o te whānau ki Ōhiwa, te wāhi e kīia nei ko te Taharo Domain nā. E kōrero hoki ahau mō ngā raruraru kua poia ake mai ki Te Tai Tokerau i raro i te maru me kī o te co-governance, e hoa mā. E tika ana kia whakaaronia wetahi o nā kōrero kua puta i a Mākere Mutu me kī, i tēnā tangata tēnā rānei, he rahi kē nā kaupapa e tika ana kia wānangahia, ana kia whakaaronia nā mea pēnā rā i te co-governance me te co-management. Nā reira, koutou mā ko wēnā ētahi mea kei roto i wāku anō nei nā kōrero, I tōku anō nei nā ko te rihana. Nā reira koutou mā tēnā rawa atu koutou. Koutou katoa e whakarongo mai i te Kia Ora FM nei nā, koutou e pānui ana i wāku pukapuka, koutou katoa e mātakitaki mai ināia tonu rawa atu nei nā. Tēnā koutou.